Ok, noj qab hab nyob zoo txug ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav quas dlawg na. Thov caw mej rov qaab nkaag lug rua kuv txuj kev sib thaam nub nua, kuas mej txaav lug ua ke hab peb lug sib cog noog kuv yuav lug qha hab yuav lug thaam ib lub nra lug rua peb txhua leej hab txhua tug na. Ib tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg, lub nra lug kuv yuav thaam nub nua ces nwg muaj lub nra lug has tas yuav hloov pauv ntawm lub nra lug has tas nyob tsi qha neej, tuag tsi qha dlaab no na. Tes ib tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg, lub lug nuav kuv tshaaj tawm rua peb ib tsoom Moob thoob plawg lub nplaj teb no, kuv xaav kuas peb muab lub lug has tas nyob tsi qha neej, tuag tsi qha dlaab no hloov tawm. Rua qhov lub lug nuav kuv tug kheej xaav has tas tsi zoo lawm no na. Tes peb ua tuab neeg nyob hauv lub qaab ntuj no mas tus neeg ncaaj nceeg yog tus tseeb xwb. Tes tsi muaj ib tug tuab neeg kws yuav zais tau ib yaam taag moog ib sim neej es nwg tsi qha. Tes yog peb ua neej nyob peb siv lub lug tas nyob tsi qha neej, tuag tsi qha dlaab no tes qhov nuav qhov kws muaj teeb meem tshaaj plawg rua peb txuj kev ua neej nyob rua lub qaab ntuj no na. Ntawm kuv tug kheej ces kuv pum le hov, tes saib mej puas pum le hov xwb na. Yog ib tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg mej pum le hov no tes thov kuas mej paab tsaa taub teg rua kuv qhov hab no na. Ho yog mej tsi pum zoo no los kuas mej sau ntawv lossis yog nrug kuv thaam hab qha tuaj rua nruab ntug tas siv tsi tau, saib feem twg yog feem tas siv tau no na. Kuv xaav muab lub lug no pauv no has tas kuv tug kheej ces kuv pauv lawm na. Yaam lub tshwj lub aw kws mob rua huv koj ces nqaj daim tawv lawm. Yog koj tsi muab lub tshwj lub aw hov phua tawm, tsu cov paug huv tawm no tes nwg yuav mob yuav ncus taag moog le. Tab sis yog koj muab phua tawm lawm no tes yuav zoo, nwg yuav ua ib qhov nyuag cov plav nyob ntawd mas tab sis zoo lawm no. Tes kuv txhaj has tas lub lug nyob tsi qha neej, tuag tsi qha dlaab no tsi zoo. Nyob los yeej yuav qha neej, tuag los yeej yuav tsum muaj qha dlaab le ntaag no na. Kuv tug kheej tes kuv coj le hov. Tes ua ntej kuv yuav moog pav moog forward no tes moog rua tom hauv ntej no tes ca kuv pav ntawm kuv tug kheej me ntsis txuj kev coj noj coj ua hab txuj kev kuv coj. Ntawm nuav yog kuv tug kheej xwb, personal kuv tug kheej xwb. Txhua txhua yaam kuv ua ces kuv yuav tsum qha neej le na. Yaam phem hab yaam zoo los xij le ntaag, kuv yeej qha has tas kuv tug kheej zoo le nuav. Has tas yog kuv yuav yuav ib tug quas puj, ib tug hluas nkauj kuv thaam tau kuv yuav yuav nwg, kuv yeej qha tas kuv tug kheej coj le nuav, ua le nuav. Yaam kws kuv ua phem kuv ua le nuav dlua lug lawm, yaam kuv ua zoo kuv ua le nuav dlua lug lawm. Koj puas ntxub kuv hab koj puas xaav tas koj yuav tau kuv? Yog koj yuav kuv lug lawm no tes koj txhob has ntxiv lawm os, rua qhov kuv yeej qha has tas kuv yeej ua le hov lawm no na. Tes txhais tau tas yog kuv thaam hluas nkauj, kuv tuaj muaj quas puj dlua lug lawm, kuv tuaj muaj ib tug hluas nkauj es kuv tuaj hlub hlub dlua lug lawm los kuv yeej tas kuv muaj dlua ib tug hlub lawm, kuv tug kheej tsi dlawb huv lawm no na. Ho peb cov tuab neeg tes peb nyam tas nyob tsi qha neej, tuag tsi qha dlaab, tes thaum twg neej paub lawm, yog kuv paub koj zoo li ko kuv tsi yuav koj ne, vim rua qhov koj tsi sib qha neej ne, thaum xub thawj koj tsi qha, koj zais tsi tau moog ib sim neej, tes koj qha mej muaj teeb meem. Kuv paub koj lam tag npaum ko kuv tsi yuav koj ne. Yog koj lam los koj yeej qha tas kuv lam qhab naj npaum nuav na. Yog koj txaus sab yuav kuv, tes koj mam yuav, koj tsi txaus sab yuav, tes ca le xwb. Yog koj yuav kuv lawm, tsis txhob ntsws tej lus no ntxiv lawm. Kuv twb qha koj ua ntej thaum ib tseem tsis tau los ua nyob ua ke no na. Ces qhov kws peb muaj teeb meem peb lub cuab lub yig peb lub neej ces yog li no. Tsis tas koj twb mus ua tub sab dua lug lawm, los koj tsis kam qha koj txuj kev tub sab koj zais tag mus li. Ces koj txuj kev kws koj muab zais hauv nyob koj lub sab lub ntsws tag mus li. Koj twb mus tham puab quas puj dua ib zag lug lawm, koj tsis qha li, nyob hauv koj lub sab tag mus txug hnub kws koj yuav tuag koj mam qha tas kuv tau ua li nuav lawm. Koj nyob mob ntev heev koj lub sab lub ntsws hos. Yog koj qha tas, o, kuv yeej muab puab quas puj ais lawm, kuv yeej ib tug neeg lam hab, heev puab has koj ib xyoo xwb puab tsis has koj na. Ces qhov zoo dlua, kuv khuv mus tub sab rau lawm kuv twb muaj nyag puab li no, heev puab rau has koj ib xyoos puab tsis has koj na. Koj qhov pluj moog lawm, txhais tau tas koj muaj clear lawm. Ces nplaj teb zaam txim, Yawm Saub zaam txim tuab yaam nkaus hab, Yawm Saub yeej has li os. Tas nplaj teb zaam txim rau koj lawm, Yawm Saub zaam txim tuab yaam rau koj. Tab sis nplaj teb tsis zaam txim rau koj, Yawm Saub tsis zaam txim rau koj na. Ces cov lug kuv tham no kuv tham txuas mus rau Yawm Saub hab noob neej tuab si os. Mas kuv xaav kuas peb ua tuab neeg nyob peb tsum hloov peb tug cooj pwm tej yaam kws tsis zoo tawm. Ces peb cov tuab neeg mas tshwj xeeb peb cov Moob mas peb cov tuab neeg ntse nyob tas thaum u muaj coob heev na, kuv paub, tab sis mas tas tam sim no mas peb tsis yog Moob kawm txawj kawm ntse los kawm tsuag lawm, kawm ua neej rov qaab na, tsis yog kawm txawj kawm ntse na. Lu lug kuv has li no mas mej muaj tuab zoo noog. Tseeb tag peb cov me tub me nyuam puab ruam tshaaj peb na, tab sis yog puab mus kawm puab paub ntaub paub ntawv lug lawm, puab paub lwm yaav lug lawm ces puab rov qaab los, yog peb has puab, puab tsuag li koj, koj tsis paub no, peb cov no peb mus kawm lug na, peb paub dlua koj me na, mej peb has peb dab tsi. Puab has li no. Tseeb tag puab tsis paub tas peb yog cov ntse tshaaj puab, peb xav muab puab xa mus kawm na. Es kuas puab pum dlaav dlua peb pum hab kuas rov qaab lug qha txhim khu peb cov tuab neeg kuas peb muaj kev vaam meej na. Tab sis puab tsis lug khu peb cov tuab neeg os, puab mus hloov mus ua lwm yaam tuab neeg lawm, mus hloov coj rau txuj kev cai tshab lawm, mus hloov dlua yaam tshab lawm. Koj pum cov kws nyob Nplog teb, puab kawm mus ua nom ua tswv, puab mus tau lug, puab tsis lug has lug Moob lawm, puab lug has lug Nplog, puab coj kev cai Nplog, puab tsis zoo tsuj tshwm Moob ho, puab ua thaj tsis laav paub Moob lawm ne. Puab tsis laav paub puab nam puab txiv, puab tseem ntshai txaj muag puab nam puab txiv hab. Kuv nam kuv txiv quav yeeb quav tshuaj los xij, tus Moob qas qas neeg rau khau khab los xij na. Kuv txiv yeej yog tus ntawd, kuv nam yeej yog tus ntawd, tsim nyog kuv lug tsaa lub hwj chim kws peb cov Moob sawv lug tas peb yog ib haiv Moob. Kuv tus txiv yog tus khib khib nyiab no los hnub no kuv tsis khib nyiab lawm. Kuv yuav sawv lug tsaa peb cov tuab neeg sawv lug kuas muaj vaaj huam sij luag. Ces peb cov tuab neeg nyob rau tas no peb cov Moob tsis coj li hos. Peb cov me nyuam kws tuaj teb chaws Amelikas no ces puab has tas puab has lug Amelikas, puab yog me nyuam Amelikas, puab tsis has me nyuam Moob los. Tim Nplog, cov nyob tim Nplog, cov nyob Suav nyob Laj tuab yaam nkaus, puab tsis lug khu puab tsev tuab neeg lawm. Tag tag peb cuj peb ci peb muaj, peb yuav tsum khaws peb cov cai zoo zoo, peb txhob qha peb cov rau lwm tsev tuab neeg os. Ib yaam li tus nav ntaus muaj, tus a cas yog koj qha tag nrho koj cov mas tais rau koj tus xib fwb, tus tub kawm lawm, ces thaum nws ntxeev sab rau koj, koj yuav tuag. Koj yuav tsum tseg ib lub maib kws lub kawg tsis qha tawm. Yog thaum koj tus nav hias ntxeev sab rau koj lawm, koj txhaj tiv thaiv tau. Txuj kev ua tub sab no peb mus nyag kawm dua li, lug ntxiv rau peb li xwb os, mas peb txhaj yog tus tuab neeg ntse os. Hos peb kawm, peb muab peb li pov tseg, peb mus kawm puab li, peb muab puab li, peb li coj mus qha rau puab, thuam peb li, puab nyag peb li lawm. Peb tsis mus nyag puab li lug ntxiv peb li, khu peb li, kuv peb li khov tshaaj puab li, peb mus nyag puab li lug xwb os. Peb tseem mus ua puab li, ces puab twb paub tas peb tsis muaj dab tsi lawm. Puab tsuj tuag nthe xwb. Peb yuav caag muaj tau teb chaws, peb caag muaj tau ib haiv, peb muaj tsis tau vim rau qhov peb cov tuab neeg tsis yog hom tuab neeg zoo li hov ne, hom tuab neeg qhais xaj yooj yim ne, Ces yog li ho peb txhob tsis vam meej no na. Ces peb tsis yog mus kawm txawj kawm ntse, peb mus kawm tsuam xwb no na. Thaum peb mus kawm lawm tej lus has ces peb xav tas ua cas luag ntse npaum no, ntshe mus xyum luag as, mus nyag luag le lus xwb hos, tuab neeg ntse na. Es mus kawm luag le nyag luag le lus ntxiv yus le xwb mas yus txhaj yog tuab neeg ntse os. Uas yog mus tseem muab yus le pov tseg mus kawm luag le mus xyum luag le, ces yog tuab neeg tsuag na. Mas ib txwm kwv tij neej tsa suav quas dlawg mej xaav kuv cov lug no coj moog xaav saib puas yog los tsis yog no. Tes yog no tes thov kuas peb cov Moob koom sab rov qaab txhim khu peb lub neej, qhuab qha peb tej me tub me nyuam le kws peb qhuab qha tau. Cov phas xas kws peb has tawm mus rau sab nraud mas txawm yog peb tsis has rau puab los puab mus sab nraud tes puab yeej yuav paub paub lawm os. Peb cov lus Moob, peb kev cai Moob yuav tsum tau qha kuas peb cov tuab neeg kawm. Ntawm nuav yog peb le, nej yuav tsum paub peb le hab. Xob muab peb le coj mus qha rau puab, qha tej yaam puab nug, qha tej yaam dlog txig xwb, tej yaam tseem tseem ceeb tsis xob qha no na. Mas peb txhaj yog cov tuab neeg ntse os. Tes lwm haiv tuab neeg puab zoo lawm, puab tsis lam qha puab cov maib ntse rau peb os. Puab rau qha tej yaam dlog dlig xwb os, cov kws lub maib tais tag tag puab tsis qha. Tes luag cov tuab neeg ntse, luag yog cov tuab neeg coj le nuav. Tes peb tsum mus nyag luag cov tswv yim, mus ua tub sab nyag luag cov tswv yim, luag ntxiv rau peb cov tswv yim xwb, mas peb txhaj yog haiv tuab neeg paub taab no. Uas yog peb muab peb cov tswv yim pov tseg, peb muab peb kev lig kev cai pov tseg, peb muab peb kev txawj kev ntse pov tseg, peb mus kawm luag le ces txhais tau tas peb yog cov tuab neeg tsis tseem ceeb nyob rau lub qab ntuj no no na. Tes yog zaj no kuv yuav tham me me le no rau peb tsoom kwv tij neej tsa suav quas dlawg coj mus ua kev kawm hab coj mus ua kev xaav xwb. Yog leej twg xaav tas yog no los kuj paab txhawb nqaa kuv hab, kuj paab xav yaj rau kuv hab. Xaav twg xaav tsis yog no los kuj teb tuaj rau peb hab, kuas peb txhua tus paub tas qhov tsis yog yog vim le caag. Hab cov me nyuam kws tshwj xeeb cov me nyuam tas tam sim no kuas mej hnov kuas mej muaj xwb xav tas puas yog los tsis yog. Mej xaav tas tus yawm Thaub Vaam Meej no tsaam yuav mus tsaab ntse ua luaj, yuav mus has kuas peb hloov peb tus kheej, bullshit los nyob ntawm mej na. Tab sis yog mej xaav le no, yog mej saib tsis taug mej nam mej txiv tus pluag pluag, tus txom txom nyem, ces yog mej saib tsis taug mej tus kheej na, rua qhov mej tawm nws lawm tsev tuab neeg lug lawm. Tes yog no ib tsoom kwv tij neej tsa suav quas dlawg, zaj no kuv muab xaus le no, thov Yawm Saub ntsug rua puj yawm txiv txuj foom koob moov zoo rua peb txhua leej hab txhua tug, kuas peb txhua tus ntsib txuj kev noj qab nyob zoo hab tau txais yaam tshab moog rua yaam tom ntej na. Es sib ntsib dlua, nyob zoo mej os.